سلام دوستا، به سلسله درس های ریاضی قدم به قدم خوش آمدید. سلام friends, welcome to the serious lessons of math step by step. درس هشتم 8th lesson. کسر ناصحیح یا کسر نامناسب Improper Fraction. کسر مختلط یا عدد مختلط Mixed Fraction or Mixed Number. دوستا در درس قبلی ما دیدیم که یک کسر از دو قسمت تشکیل شده: صورت کسر و مخرج کسر. صورت کسر و مخرج کسر توسط یک خط کسری از هم جدا میکنیم و اگر صورت در بالای خط کسری و مخرج در زیر یا در تحت و یا در پایین خط کسری قرار میگیره. اگر ما یک شی در اینجا ما ببینید ما همون شی ما سیب است، ما به چند سه مساوی تقسیم کنیم، همین تعدادی قسمت های مساوی را که ما تقسیم کردیم ایره در مخرج قرار میدیم. در اینجا سه به دوی مساوی تقسیم کردیم و عدد دو را در زیر خط کسری ما نوشتیم و این را به نام مخرج یاد میکنه. از این تعداد اگر ما یک همو ایسه را یا ایسه هایی را از اون تعداد ما میگیریم، این را به صورت نشان میدیم، اینه در صورت میمونیم و او بالای خط کسری است و در اینجا شما ببینید که ما دوی سطح تقسیم کردیم، هر ایسهش گرفتیم و هر ایسهش یک نماینده میکنه، یک به بالای خط کسری که صورت کسر است در اونجا جابجا کردیم، یعنی و این رو ما میخوانیم یک بر دو، یعنی از دوی سه که ما تقسیم کردیم یک ایسهش گرفتیم و او نصف سیب است و نصف سیب دیگر او طرف هم ببینید که یک بر دو اونجا است و یک بر دو در اینجا است. این بخط به خاطر یادآوری درس قبلی بود. In previous lessons about the fraction, we saw that fraction, we show the fraction in figures and numbers. That number has two parts. One is denominator and another one is numerator. And that denominator and numerator can be divided by a line which is called the fraction line. Top of the line is a number. That number is called numerator, and the number bottom of the line is called denominator. Denominator show that that a thing is in how many parts are divided. And numerator shows from those divided parts how many parts or how many part we taken. And here you can see an apple is divided in two parts, so we put it the denominator place number 2 in the bottom of the line. And from those parts we take one and I put it 1 on the numerator place at the top of the line. So we can read it, that one is 1 over 2 or 1, it's a 1/2. And if you see there's another half also 1 over 2. دوستا در اینجا ببینین ما یک سه به دوی تقسیم کردیم، هر کدامش یکی بر دو یکی بر دو است. حالا ما صورت ها رو با هم جمع کنیم، مخرج جمع نمی کنیم، فقط صورت ها رو شما متوجه باشین. صورت ها رو با هم جمع کنیم، یک و یک میشه 2. یعنی دو ببینید عین نمبری است که ما در مخرج داریم. وقتی که صورت ها رو جمع میکنیم مساوی به یکی از مخرج ها میشه. وقتی که صورت و مخرج ما یکی باشه، مثلا 2 بر 2 یا 3 بر 3، این مساوی به 1 میشه. در اینجا 2 بر 2 مساوی به 1 دانه سیب میشه.
Friends, if you take a look, each half of the apple is 1 over 2, 1 over 2. So if you add the numerator to each other, that's gonna be 1 plus 1 is equal to 2. That 2 in the numerator is the same as the number in the denominator. We don't add the denominator to each other. So if the numerator and denominator is the same number, that's gonna be equal to 1. And here it's gonna be 2 over 2 is gonna be 1 apple. خب دوستان در اینجا ببینید بازم کارم ادامه میدیم. در اینجا دو دانه کسر داریم. یکی کسرهایی که داخل پنیرهایی که داخل قوطی است و او 7 بر 8 است و یک توته پنیر که در بیرون است و 1 بر 8 است. خب کلا 8 حصه تقسیم شده، 7 حصهش در داخل قوطی است و 1 حصهش در بیرون است. خب همین صورت ها را با هم جمع میکنیم، کلش میشه 8 حصه. 8 حصه میشه و ببینید 1 و 7 میشه 8. در مخرج هم 8 داریم، 8. پس این متوجه شویم که تعداد صورت های ما اگر کلگیش را ما جمع کنیم، تعداد صورت های ما مساوی به تعداد مخرج های ما میشه. Friends, if you take a look at this picture, all the pieces of the cheeses is 8 parts. 7 parts remained in the container and 1 part is out of the container. So the fraction in the container is 7 over 8 and the fraction out of the container is 1 over 8. If we add the numerator together, each is going to be 7 plus 1 is equal to 8. That 8 is equal to the same as the number in the denominator. So if you take a look, all the parts of the cheese gonna be 8. And 8 over 8 is equal to 1, the whole container. و ببینید در این قسمت یک پنجزولی داریم. ما در را به 5 سه مساوی تقسیم کردیم. دو حصه‌اش ما به رنگ تیره گرفتیم، 3 حصه‌اش ما به رنگ آبی روشن را رنگ آمیزی کردیم، مگر کلا 5 حصه میشه. خب اگر رنگ تیره را کسرش است 2 بر 5 و رنگ روشن است 3 بر 5. اگر صورت های 2 بر 5 و 3 بر 5 یعنی 3 و 2 را با هم جمع کنیم مساوی به 5 میشه. این 5 اما عددی است که ما به مخرج داریم، مخرج ها رو با هم جمع نمیکنیم. Same as other examples. In this example you can see the pentagon divided in 5 equal parts. 2 parts is the dark color and 3 parts in the blue light color. If we add those numerator to each other, 2 and 3 is gonna be 5. That 5 is the same as the number in the denominator. خب در این بخش ببینید ما نتیجه گیری کردیم تا هر سه شکل. ما اگر صورتای هر قسمتی از کسر ما را که نصف سه است، این با هم صورتایش با هم جمع کنیم که 2 شد و همین 2 عددی است که ما در مخرج داریم. و یا اگر بگیریم اگر ما 2 دانه نصف داریم، هر دو نصف ما در نظر داشته باشیم، 2 نصف 3 کسر ما میشه 2 بر 2 و ببینید شما 2 بر 2 اگر 2 دانه نصف 3 ما یک جای ارزش بگیریم، 1 دانه 3 کامل ما گرفتیم. پس 2 بر 2 صورت و مخرج یکی است و او 1 دانه 3 کامل است. به می قسم شما اگر ببینید در پنیرا اگر ما صورت مخرج جمع کنیم 8 میشه و 8 همو 8 که در مخرج داریم. و یا اگر تمام پنیر ما با 8 تقسیم کردیم و تمامش ما بگیریم، همو 8 بر 8 است، یعنی صورت و مخرج یکی است و 8 بر 8 عددی است که تمام قوطی پنیر شامل میشه و به می شکل 5 بر 5
و ببین صورت ها رو مجمع کنیم 5 داده صورت و این 5 بر 5 است. همون 5 بر 5 تمام پنجولی ما را شامل میشه. Okay, friends, now I gonna discuss the conclusion of those examples. We have all those pictures in here. In apples, in apple halves, numerator is 1 and another numerator is 1. Total is gonna be 2. That 2 is the same as the number in the denominator. In other words, if we divide one apple in 2 parts and we take those 2 parts, that gonna be in fraction way gonna be 2 over 2. That is the same as when we add the numerator to each other. So 2 over 2 means the whole apple. In the container of the cheese, we divided the whole container in 8 parts. If we take all those 8 parts, from 8 parts, the whole 8 parts is going to be 8 over 8. That 8 in the numerator is the same as 1 plus 7. And 8 over 8 is the whole container. And same as the pentagon, 2 over 5 and 3 over 5, 2 and 3 is equal to 5. So 5 over 5 means the whole parts of the pentagon. دوستا در این قسمت ببینید ما یک دانه نصف سیب داریم و این نصف سیب یکی بر دو میگیم. اگر ما یک دانه سیب دیگر هم بگیریم دو نصف کنیم کلا ما 3 دانه نصف می داشته باشیم. Friends, we have 1/2 of apple, that's called 1 over 2. We can show it 1 over 2. And we put it another apple and divide it in 2 parts. The total halves gonna be 3 halves. So that's gonna be 3 halves of the apples, 3 halves. These 3 halves we can show in another way. 1 apple and 1 half. و این 3 دانه نصف ما به شکل 1.5 هم نشان داده میتونیم. یعنی 1 سیب و نصف سیب، 1.5 سیب. ما اگر یک دانه سیب دیگه هم داشته باشیم و اون نصف کنیم کلا ما 5 دانه نصف می داشته باشیم. If we put it another apple and divide it, so total gonna be 5 halves of the apple. So 5 apples also 2.5 apple. اما 5 سیب ما 5 نصف ما 2.5 سیب میشه. ما اگر یک دانه سیب به دوی سه مساوی تقسیم کنیم یک سه زیر ما بگیریم که نصف سیب میشه و او را به شکل ریاضی یکی بر دو نشان میدیم. خب ما در این شکل میبینیم که ما 3 دانه نصف سیب داریم و 3 دانه نصف سیب به شکل ریاضیش 3 بر 2 است که ما در اینجا نوشتیم. این 3 دانه نصف سیب مساوی اونم ببینیم که مساوی به 1.5 دانه سیب است. چی بگیم 1.5 سیب، چی بگیم که 3 نصف سیب. 3 بر 2 که نشان دهنده 3 دانه نصف سیب است. اگر این ما به شکل ریاضی توضیح بدیم این معنایش این است که ما در مخرج ما 2 است، یعنی با 2 3 مساوی تقسیم کردیم، از 2 3 3 گرفتیم. این به مو خاطر این غیر منطقی یا غیر صحیح به نظر می آید. یعنی 2 تقسیم کردیم 3 چطور ما گرفتیم، چطور میتونیم بگیریم از 2 تقسیم کردیم 3 بگیریم. با او خاطر این را به نام کسر نامناسب یا کسر ناصحیح یاد میکنم. If we divided one apple in 2 parts and take one part, that's gonna be 1 over 2, which is half of the apple. And here in this picture, you see 3 apples, 3 half of the apples. And that 3 half of the apple is the same as 1 whole apple and 1 half, which is 1.5 apple. That 3 half, we can write it down in mathematical way 3 over 2.
That 3 over 2 denominator is 2 and numerator is 3. If we explain in word, that's gonna be we divided the apple in 2 equal parts and we took from those 2 equal parts 3 parts, which is not possible. So it is why this fraction is called improper fraction. خب اگر ما 5 دانه نصف سیب داشته باشیم، این 5 دانه نصف سیب همونجور که ما در ویدیو دیدیم 2.5 دانه سیب میشه. 2.5 دانه سیب یا 2 سیب و نصف مساوی با 5 دانه نصف سیب است. 5 نصف سیب به شکل ریاضی 5 بر 2 ما می نویسیم. و این را اگر ما بخواهیم به کلمات توضیح بدیم، 5 بر 2 را معنایش این است که ما 3 به 2 صد مساوی تقسیم کردیم و از 2 3 مساوی به 5 3 گرفتیم که غیر ممکن است. چون این غیر ممکن است به این خاطر این کسر را به نام کسر ناصحیح یا کسر نامناسب یاد میکنم. و هرگاهی که صورت ما از مخرج زیادتر باشه، کسر ما به نام کسر نامناسب یا کسر ناصحیح یاد میشه. If we have 5 halves of an apple, that 5 halves of the apple is the same as 2.5 apples. 5 halves of the apple in mathematic way it's gonna be written as a 5 over 2. Since we cannot take 5 parts from 2 parts, it is called an improper fraction. In improper fraction, as you see in here an example before, numerator is bigger than denominator. خب همون رقمی که در مثال ها ما دیدیم، در ویدیو دیدیم، کسری که صورتش از مخرجش زیادتر بزرگتر باشه او را به نام کسر ناصحیح یا کسر نامناسب یاد میکنه. As you see in the examples and the video, those fraction that numerator is bigger than the denominator, that kind of fraction is called improper fraction. سه دانه نصف سیب ما مساوی به 1 سیب و نصف یا 1.5 دانه سیب میشه که ما در مثال قبلی هم دیدیم. حال ما در قسمت 1.5 دانه سیب بحث میکنیم که ما به شکل ریاضی این را 1 صحیح 1 بر 2 می نویسیم و این 1 صحیح 1 بر 2 اردویش یک نمبر ارائه میکنه و از 2 قسمت تشکیل شده. یک عدد صحیح است و یک عدد کسری که 1 بر 2 است. یک عدد صحیح ما 1 است و کسری ما 1 بر 2 است و اردویش ترکیب است. به خاطر این را به نام عدد مختلط یا کسر مختلط یاد میکنه. 3 halves of the apple is the same as 1.5 apple. 1.5 apple can be written as 1 and 1 over 2. That 1 over 2 is a composed or a mixed number which have 2 parts. One a whole number is number 1 and one is the fraction number which is 1 over 2. Since it has 2 parts and mixed together, it is called mixed fraction or a mixed number. 5 نصف سیب ما مساوی به 2.5 دانه سیب یا 2 سیب و نصف می شود که 2.5 دانه سیب یا 2 سیب و نصف ما به شکل ریاضیش که 2 صحیح 1 بر 2 هست می نویسیم و این 2 صحیح 1 بر 2 مثل مثال قبلی از 2 تشکیل شده از عدد صحیح که 2 است و 1 بر 2 که عدد کسری است. به این خاطر این عدد مختلط و یا
کسر مختلط یاد میکنم. 2.5 apples is the same as 5 halves of the apple. That 2.5 apples can be written 2 and 1 over 2. The 1 over 2 is composed of two parts. The whole number 2 and 1 over 2 is a fraction number. Is called a mixed number or a mixed fraction. پس ما به این نتیجه می رسیم که اعداد مختلط یا کسر مختلط اعداد را می گویند که از دوی سه تشکیل شده باشه، یک عدد صحیح و یک کسر مناسب می باشد. هرگاهی که یک عدد صحیح و یک کسر مناسب با هم یک جا نوشته شود، این را به نام عدد مختلط یاد می کنند. The mixed fractions or mixed numbers are those numbers or composed of two parts, the proper fraction and a mixed fraction. Whenever a whole number and a proper fraction gather to each other, that's going to be a mixed number or a mixed fraction. پس تا هنوز ما به 3 نوع کسر میشناسیم. کسر مناسب یا کسر صحیح. کسر میگه که صورت کسر از مخرج کسر کوچکتر یا خردتر باشه و کسر دیگه که صورتش از مخرج که بزرگتر باشه اون رو به نام کسر نامناسب یا کسر ناصحیح یاد میکنه. و کسر مختلط یا عدد مختلط کسر یا عدد رو میگه که از دو حصه یک عدد صحیح و یک عدد کسری تشکیل یافته باشه. So far we know 3 kinds of fraction. The first one is proper fraction, which numerator is smaller than denominator. When the numerator is bigger than denominator, that kind of fraction is called improper fraction. And the third one is the mixed fraction or the mixed number, which composed of two parts, the whole number and a fraction number. 3 دان نصف صفر مساوی به 1.5 دانه صفر میشد. معنایش این است که 3 بر 2 مساوی است به 1 بر 2. در این قسمت ما میبینیم که چطور 3 بر 2 که کسر نامناسب یا کسر ناصحیح است به عدد مختلط که 1 بر 2 است یا کسر مختلط است تبدیل میکنیم. 3 halves of the apple is equal to 1.5 apples, which means 3 over 2 is equal to 1 whole number, 1 over 2. So in this part we can see how to convert improper fraction to a mixed fraction. تبدیل کسر نامناسب به کسر مختلط یا عدد مختلط. به خاطر تبدیل کردن کسر نامناسب به عدد مختلط یا کسر مختلط ما صورت تقسیم مخرج میکنیم. در اینجا ببینید 3 بر 2 کسر نامناسب است، میخوایم این را به کسر مختلط تبدیل کنیم. وقتی که صورت تقسیم مخرج میکنیم یعنی 3 را تقسیم 2 میکنیم، اگر شما در دسترسشون مراجعه کنین این را ما میبینین که ما چگونه این عملیه صورت میگیره. 3 را وقتی که تقسیم 2 میکنیم 1 ضرب 2 میشه و باقی مانده ما 1 میمونه. از 3 را 2 کم میکنیم 1 باقی مانده میمونه، 1 تقسیم 2 نمیشه، در اون باقی مانده میمونه و ببینید حاصل تقسیم ما 1 است. در قسمت بالا این حاصل تقسیم ما با شکل عدد صحیح می نویسیم. در صورت باقی مانده رو می نویسیم و در مخرج خود عدد مقسوم علیه یا که 2 است و پس دوباره به مخرج می نویسیم و از اینجا 1 صحیح 1 بر 2 به دست می آید.
Converting improper fraction to a mixed fraction or a mixed number. To convert an improper fraction to a mixed fraction or a mixed number, we should divide the numerator of the improper fraction by denominator. And here 3 over 2 is an improper fraction, and the numerator is 3 and the denominator is 2. We should divide 3 by 2. For division, if you take a look in lesson 6, you can see all the details. And here, when we divide 3 by 2, 3 is divisor, 2 is dividing, and when we 3 by 2, we should 1 times 2 is equal to 2, and that 2 is in black color. We should divide, subtract from 3, and 1 is the remainder. 1 in the top is the quotient. That quotient is the whole number part. We put it there, and remainder gonna go to the fraction part on the numerator part, and 2 is the denominator because 2 is a dividend. So 3 over 2 is equal to 1 over 2. ده بر 3 عدد دیگه است که میخواییم که رویش کار کنیم. یک عدد کسر نامناسب است یا کسر ناسب به عدد مختلط یا کسر مختلط میخواییم تبدیل بکنیم. وقتی که 10 بر 3 رو میخواییم تبدیل کنیم، 10 باید تقسیم 3 شود. 10 وقتی که تقسیم به 3 میشه، 10 مقسوم است. 3 مقسوم علیه است. وقتی که 10 تقسیم 3 میکنیم، حاصل تقسیم ما 3 است و باقی مانده 1 است. در اینجا حاصل تقسیم ما که 3 است و رنگ سیاه نشان دادیم، این میره به عدد صحیح. و قسمت کسری ما 1 میره به صورت کسر و در مخرج کسر مقسوم علیه میره به مخرج کسر. 3 صحیح، 1 بر 3 امو 10 بر 3 است. و عدد دیگه ما 8 بر 2 مساوی به 4 میشه، یعنی 8 تقسیم 2 مساوی به 4، عدد 4. و این هم یک عددی یک کسر نامناسب است که فقط جوابش 4 است. 10 over 3 is another improper fraction. We wanted to convert it to a mixed number or a mixed fraction. In that case, 10 is supposed to be divided by 3. When we 10 divided by 3, that 10 is a divisor, 3 is a dividend, and when we divide it, that 10 by 3, the result or the quotient gonna be 3 and the remainder gonna be 1. Now we have 2 parts in the answer. One is the whole part. The quotient go to the whole part, which is 3, and the fraction part, the remainder go to the numerator, and the denominator is the dividend. You go to the denominator. So 10 over 3 is going to be 3, 1 over 3. Another number is 8 by 2 is equal to 8 divided by 2. The result is going to be 4. When we divide 8 by 2, it's going to be 4. تبدیل عدد مختلط به کسر نامناسب. Converting mixed number to an improper fraction. برای تبدیل کردن عدد مختلط به کسر نامناسب، ما عکس عملیه تبدیل کردن کسر نامناسب به عدد مختلط انجام میدیم. یعنی به این معنی است که وقتی کسر نامناسب که به عدد مختلط تبدیل میکردیم، ما تقسیم میکنیم، صورت تقسیم مخرج. و اینجا باید ما ضرب کنیم. حالا ببینیم چی رو به چی ضرب میکنیم. ما یک عدد داریم 2 صحیح 1 بر 2. دوی صحیح را به شکل برنگی سیاه نوشتیم. یک مخرج صورت است برنگی قرمز یا برنگ سرخ و 2 برنگ آبی در مخرج نوشتیم. 2 صحیح 1 بر 2. در اینجا عدد صحیح را ضرب مخرج و نتیجهش یا اصل ضربش هر چی که شد
جمع صورت میکنیم و این در صورت نامه نویسیم. یعنی در اینجا 2 صحیح 1 بر 2 داریم، 2 را ضرب 2 میکنیم، 2 صحیح را ضرب مخرج که 2 است میکنیم، این میشه 4 و این 4 را باید جمع چی کنیم؟ جمع صورت کنیم. صورت ما 1 است، 4 جمع 1 مساوی و 5 میشه و این را کلا ما مینویسیم در صورت. در مخرج چی میشه؟ در مخرج ما 2 داریم، اما 2 را دوباره ما در اینجا مینویسیم. To convert a mixed number to an improper fraction, we do the opposite operation of converting improper fraction to a mixed number. In converting an improper fraction to a mixed number, we divide numerator by denominator. So opposite of division is the multiplication. And here we see which parts are supposed to be multiplied to each other. The number we chosen is 2 and 1 over 2. 2 is the whole number, which is in black color. 1 over 2 is a fraction part, which is 1 is the numerator, and 2 in the green, in the blue color is the denominator. We should multiply the whole number to the denominator, which is 2 multiplied by 2. The result, the result of this multiplication gonna be added to the numerator. 2 multiplied by 2 is equal to 4, and that is gonna be added to numerator, which is 1. So total gonna be 5, and it is gonna be written to the numerator part. And then denominator, we see in the denominator of the mixed number is 2, so that 2 gonna be written again in the denominator part in the improper fraction. So 2 over 2, 1 over 2 is gonna be 5 over 2. چهار صحیح بر 5 یک عدد مختلطی است که میخواییم به کسر نامناسب را تبدیل کنیم. باید عدد صحیح ضرب مخرج واسه ضرب اینا هرچی که شود جمع صورت شود. یعنی 4 که عدد صحیح است ضرب 5 که مخرج است باید شود و اصل ضربش که 20 است باید به 3 که در صورت است علاوه شود. در این صورت 20 جمع 3 مساوی به 23 میشه. در صورت ما میرسیم 23. در مخرج خود مخرج باز دوباره میرسیم. پس چی میشه؟ 23 بر 5. 4 and 3 over 5 is a mixed number. We want to convert it to an improper fraction. In the operation of the converting, we're supposed to multiply the whole number by denominator. The whole number is 4 and denominator is 5. We should multiply, and the product of this multiplication gonna be added to the numerator. 4 by 5 is equal to 20. That 20 is the product of those multiplications supposed to be added to the 3, which is the numerator. So total gonna be 23. That 23 is supposed to be written on the numerator part, and the denominator part 5 gonna be written again back to the denominator part. So 23 over 5 is the result of 4 3 over 5. بخش سوالا رسیدیم که بخش آخری این درس است. 2 قسمت داریم. یکی تبدیل کسر مختلط، کسر ناصحیح و کسر مختلط است و بخش دوم کسر مختلط و کسر ناصحیح است. در بخش اول
A 11 بر 3، B 19 بر 5، C 11 بر 2، D 13 بر 4 و E 45 بر 7 است. و در بخش دوم 5 سه 1 بر 3، 2 سه 3 بر 8، 3 سه 2 بر 7 و 1 سه 1 بر 8 و آخرش هم 6 سه 4 بر 5 است. The end of the lesson is the questions. We have two parts. So the first part we should convert it to mixed fraction. Those fractions supposed to be written in the mixed fraction form. And the second part we should write it as a improper fraction. Those mixed number.